Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, ki rulings ki konsernan lavant kourbani, par kourbani, oubien lavant enn zanimo pou Bakrid atraver WhatsApp masjid, group WhatsApp masjid, oubien masjid Facebook page? Eski sa bann platform la kapav servi pou fer advertising mousalli so biznes osi? Jazakallahu khairan. Alor, mo panse ke ou pe gagn enn ti, vedir, konfizion konsernan, vedir, pa gagn drwa fer biznes dan masjid. Wi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, par rapor a masjid, dan lesans literal, masjid vedir sa plas, sa batiman oubien sa konstriksion kot dan, a linteryer ke nou fer sink fwa salat, sa nou apel sa masjid, kouma nou kone. Alor donk, dan masjid, kot nou fer salat, e pa gagn drwa fer biznes a linteryer. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir ke si nou trouv kelkenn pe fer tranzaksion finansier, biznes dan masjid, al ver li, dir li ki Allah pa met benediksion, pa beni sa tranzaksion ki to pe fer la. Alor, donk sa li enn kiksoz ki tre kler. Dan, a linteryer masjid, nou pa gagn drwa fer komers, aste, vande pou bann kiksoz mondenn. Nou napa gagn drwa fer advertisement pou nou prodwi oubien pou bann kiksoz materyel, par exanp, e sirtou, enn kiksoz ki pas inapersi, parfwa arive dan bann kalandriye islamik ki mete dan masjid, sponsor par kelkenn. Alor, donk, si li finn sponsor sa kalandriye la, li met so ladres anba avek bann prodwi ki li vande oubien so magazin. Sa li totalman haram parski li pe fer, vedir biznes, li pe fer piblisite so biznes ki pa gagn drwa. Ke se swa kalandriye Ramadan, ke se swa ninport ki kalandriye, ke ena sponsorship e li pe met so ladres e so bann prodwi, et cetera. Alor donk, masjid inn selman enn plas spiritiel, e nou pa fer komers pou lintere dimoun, oubien komers konsernan dounia a linteryer masjid. Me eski Facebook, vedir enn paz Facebook pou enn masjid, oubien enn group WhatsApp pou enn masjid, li gagn mem regleman? Biensir ke non. Paz WhatsApp, oubien group WhatsApp, paz Facebook, pena nanye a fer avek sa hadis. Alor donk, vedir islamikman parlan, pena sa restriksion, pena sa, vedir sa warning ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir par rapor a komers dan masjid. Me li res enn, vedir enn kiksoz ke la, li trouv dan diskresion de, vedir ladministrasion di masjid. Si masjid la ki administre sa paz Facebook, li pe otoriz sertin individi, par exanp imam, oubien mousalli, oubien prezidan, donk zot finn tom dakor ki li gagn drwa fer piblisite lor la. Pi sa se, vedir, dan diskresion de, vedir, de selwi ki pe zer sa paz la. Alor, li depann ki, vedir, lor ki zafer zot finn baze, lor ki zafer zot finn tom dakor, pena nanye ki anpese ke enn dimoun li fer piblisite lor enn paz Facebook, ke se swa ki li port nom enn masjid oubien li port nom enn sosiete islamik, si selwi ki propriyeter de sa paz la, selwi ki propriyeter de sa paz la finn permet li. Pena, mo pa trouv okenn mal, Allahu alam, Allah konn plis. Kestion swivan. Eski gagn drwa met lasirans tou risk dan enn loto? Alor, li depann rezon ki fer pe met lasirans tou risk. Alor, normalman, le minimum, se sa ke nou bizin, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Alor donk, res dan lalimit Allah, kantite ki nou kapav. E azordi, dan nou pei, vedir lasirans li obligatwar pou bann veikil. Alor donk, nou pa pou gagn drwa roul enn veikil san ke ena enn lasirans, vedir ki finn mete pou sa loto la. Oka ki ena bann aksidan, oka ki ena bann domaz, ke lasirans li, vedir zwe so rol, lasirans. E donk, nou kone ke dan Lislam, lasirans pa gagn drwa. Alor donk, dan se ka, nou pena swa. Me aster, nou ena plizier tip dasirans. Nou ena lasirans tou risk, nou ena lasirans tiers. Alor, definitivman, le minimum, se tiers ki nou bizin mete. Me eski ena sertin sirkonstans kot la, si enn dimoun li pa met lasirans tou risk, li pa pou kapav, vedir, fonksionn korekteman, oubien li pou ena sertenn penalite, oubien sertenn risk ki li pou fer fas o ka ki arive li fer aksidan. Alor, donk, sa, le detay ki nou bizin gete, dan ki sirkonstans, li petet dan sertenn ka li koumsa, petet dan sertenn sirkonstans li pou koumsa, mo pa kapav dir ou exakteman, me le minimum se ke enn mizilman, normalman, se lasirans tiers ki nou kapav mete, me pa lasirans tou risk. Me si inn arive osi, pou enn sertenn sirkonstans, pou sertenn exizans ke, vedir, dan sertenn sirkonstans, pe bizin oblize met lasirans tou risk, si arive, enn dimoun finn benefisie de lasirans, lasirans li finn benefisie kelke soz, alor donk, eski li gagn drwa benefisie avek sa larzan la? Li depann. Si li viktim enn aksidan, par exanp, e la li finn gagn lasirans, vedir lot parti la so lasirans finn pey li, alor li gagn drwa pran sa lasirans la, dan lalimit ki, vedir so depans finn arive. Si inn arive, li finn fer, ena enn domaz dan so veikil ki kout 50 000 roupi, lasirans finn donn li 100 000 roupi. Alor donk, li gagn drwa pran selman 50 000 roupi, e sa 50 000 roupi la, li pa gagn drwa pran li. Alor donk, ena boukou bann detay ladan, me kouma nou dir, nou pwin de, vedir, kot nou kapav pran enn reper, se ki, par exanp, pou ki rezon ki pe bizin met lasirans tou risk? Eski sa konpagni la pe exiz sa? Eski sa travay ki pe fer la nesesit enn lasirans tou risk oubien non? Tousala, li zwe enn rol pou nou kapav dir eski bizin met lasirans tou risk, gagn drwa, oubien li neseser ki selman nou limit nou avek lasirans tiers. Alor, mo panse li dapre sirkonstans e dapre bann ka spesifik. Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivan. Mo anvi fer enn tretman mo labarb pou ki li vinn drwat, me salon pe dir mwa mo bizin pa lav li minimem 3 zour. Eski mo gagn drwa fer sa tretman la? Si wi, kouma mo bizin fer wazou lerla? Alor, an Islam, nou ena bann lalwa e ena bann restriksion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mete, bann defandi. Ena bann exizans, sirtou par rapor a bann ibadat. Par exanp, kan nou fer salat, nou bizin fer wazou, e kan nou fer wazou, nou bizin, dan sertenn sirkonstans, obligatwar pou lav labarb, si nou labarb li pa toufi. E parfwa, arive, dan sertenn sirkonstans, nou kapav fer selman takhlil, vedir nou pran nou lame imid, nou pas a linteryer de nou labarb. Parski sa, li konsern wazou. Si enn dimoun, labarb, li obligatwar pou li lave, parski so labarb pa toufi. Alor donk, kan li fer wazou, li pa lav so labarb, so wazou pa pou konte definitivman. E mem si enn dimoun, li pe fer takhlil, vedir so labarb toufi, li pe pas so lame imid a linteryer so labarb, li res enn realite ke kan li lav so vizaz, definitivman so labarb pou gagn delo. Alor donk, dan ou ka, ou salon de bote pe dir ou pou kapav fer straight, vedir pou fer ou labarb vinn drwat, ou bizin 3 zour pa lav labarb. Savedir ke li enn kiksoz ki li preske inposib. Si ou fer wazou, ou labarb pou obligatwarman mouye, nou pena swa. Alor, donk la, nou ariv a enn sitiasion. Eski sa tretman ki ou pe fer la, li enn tretman obligatwar pou enn rezon medikal? Pou enn rezon medikal, si enn rezon medikal, biensir, lerla nou kapav al lor tayammum. Par exanp, ou ena enn problem lapo, ke la, nou pa kapav met delo ladan, nou pa kapav lav nou vizaz pandan 3 zour, pou kapav swiv sa tretman la. Dan se ka, pena okenn mal. Nou kapav fer tayammum dan se ka, pou ki nou kapav, vedir fer sa tretman medikal. Parski, dan Lislam, ena sertenn moman kot la, bann, nou exanpte de sertenn bann lobligasion. Sertenn lalwa li anleve lor nou pou sertenn bann rezon. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." Allah pa finn met okenn kontrint, vedir andeor nou kapasite dan larelizion. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Res dan lalimit Allah, kantite ou kapav. Alor, donk, par exanp, li obligatwar pou nou debout pou nou fer salat, si nou pa kapav, nou asize. Alor, donk, si nou pa kapav gard roza, nou pey fidya. Si nou pa kapav, si nou lavi an ze, an danze de vi, an danze de mor, nou pe bizin manze. Si nou pena manze halal, nou gagn drwa manz kiksoz ki haram dan sertenn sirkonstans pou sov nou lavi. Alor, donk, si sa tretman li obligatwar lor nou, parski sa, li konsern nou lasante. Alor, donk, dan se ka, ou kapav pa fer wazou, ou kapav fer tayammum. Me si enn kiksoz ki pena okenn irzans, pena okenn obligasion, li zis enn kiksoz estetik, mo anvi paret, mo labarb inpe tourtourne, mo anvi fer li vinn drwat, Alor donk, pou set rezon la, pena okenn lobligasion. Eski pou enn kiksoz ki pa obligatwar, ki enn kiksoz li selman, vedir enn kiksoz siplemanter, ki li rant dan domenn estetik selman, ke mwa, mo deza normal, li deza bon, mo anvi fer li paret pli bon. Eski pou set rezon, pou enn rezon, vedir, ki li pa ena okenn relasion avek irzans, okenn obligasion, okenn nesesite, donk, eski mo gagn drwa pa fer wazou, oubien pa lav mo labarb, pa lav mo vizaz, pou set rezon? Non, pa gagn drwa. Savedir, dan ou ka, si pena okenn rezon, vedir medikal, pena okenn nesesite, vedir ke irzans, islamikman parlan, li zis enn kestion estetik, la, dan se ka ou pa gagn drwa, ou bizin rod enn alternatif pou ke ou fer ou labarb vinn drwat si neseser. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski ou kapav donn enn explikasion fason enn manze an fami, zis bann pros, bofrer, belser, eski kapav asiz lor enn sel latab manze oubien bizin sakenn so tour, madam manze avan, apre misie ou vis versa? Alor, Islam, li dan le zis milie. Nou pa rant dan lextrem, kot la, vedir, bofrer, belser, kouzin, kouzinn, tou asiz ansam, badine, avoy lame, vedir, fer bann plezantri, mank respe, sa Lislam, li pa fonksionn parey. Ni nou al dan lot lextrem, kot nou met enn kalite restriksion, kot la Lislam pa'nn explike, nou'nn invante, nou fer lavi vinn difisil. Le zis milie. Alor, dan se ka, an fami, par exanp, ou belmer finn invit zot manze. Nou ena enn sel lasam. Par exanp, donk, nou ena enn sal a manze. Nou pena 10 sal a manze, nou ena enn sel sal a manze, par exanp. Alor, tou dimoun finn vinn enn sel ler. E donk, pe tir manze. Eski nou tou kapav asiz ansam? Me osi lontan ke pena, vedir, belser X pe asiz kot enn lot bofrer. Lot belser pe asiz kot enn lot bofrer. E finalman, donk, pena okenn mixite dan sa sans. Pa pe asiz koste koste. Pa pe rikane. Pa pe tir ledan, pe riye for-for. Oubien pe trap lame, oubien pe badinn, vedir avek lame. Pena sa bann sotiz la. Alor donk, sakenn pe asiz, li pe asiz kot so misie, lot la pe asiz kot so misie. Oubien sertenn bann belser pe asiz enn lot kote latab, bann bofrer pe asiz lot kote latab, e pena okenn risk ki lipie pe frot-frote ansam. Si arive dan enn sitiasion parey, kot sakenn pe gard zot limit e pena risk derapaz, be eski Islam finn interdi? Ena kit hadis ki dir pa gagn drwa, ena kit Koran ki dir, verse Koran dir pa gagn drwa, pena. Alor donk, enn bofrer, enn belser, plizier bofrer, belser, si zot pe resi konport zot korekteman lor latab, pena okenn friksion ant zot, pena okenn koste lipie, koste lame, pena okenn badinn, vedir badine kot la pe mank respe, oubien pe rikane, egzazere. Alor, pena tousala, e sakenn pe konn konport zot, alor donk, pena nanye ki anpese, tan ki nou pe konport nou kouma enn mizilman, inshallah. Kestion swivan. Ki Lislam dir si enn misie pe interese pou al fer karate kouma enn sport pou gard so lekor anform e pou self defense? Me so madam pa pe trouv sa bon akoz ki sa lantrennman la, li kapav de fwa par semenn, ki 1 er-d-tan, 1 er-d-tan edmi ant Maghrib e Esha. E sa li dan landrwa mem, pa lwin avek lakaz. Madam la pe dir ki li pa kontan ki misie la kit li tousel dan lakaz, de lapar de nou frer Mohammad. Alor, ena de kestion, de pwin tre inportan dan sa kestion la. Pwin nimero 1 konsernan karate. La, nou atir latansion bann frer, bann ser. Si zot pou al lor internet, zot pou get fatwa boukou bann oulama ki dir karate pa gagn drwa. Labox pa gagn drwa, tousala pa gagn drwa. Kifer? Parski, dapre sa bann alim la, parski pou fer sa, bizin bat dan figir, e dan Lislam finn anpese, vedir bat, tap dan figir. Alor, donk, sa ki malere, se ke bann dimoun ki poz sa bann kestion la, parfwa zot malonet, parfwa zot inbesil. Alor donk, alim la, li pa konpran mem ki apel karate, li. Petet li kapav inn get sa dan fim, petet li kapav inn get sa lor bann poster, petet dimoun inn fer li krwar ke karate vedir sannla pe anvole, enn koutpie pe tap dan figir, lot la vedir pe fer enn koustik, figir pe vir anba lao. Li, li pans sa se karate. Zot pa'nn konpran ke karate, li pa, me, wi, karate se enn zarm. Me kan enn dimoun pe antrene ant frer, frer, pena blesir, kas figir, kas lizie, kas labous, pena sa bann kiksoz la. Me se selman, vedir, parfwa arive enn erer kapav arive kan li pe fer, finalman, li'nn rat enn kout, so lame inn tap ek so figir. Me kan enn dimoun pe trenn ant bann frer, ant mizilman, pena sa kiksoz la. Me ou pou trouve, ena boukou bann oulama dir pa gagn drwa sa parski ena sa kiksoz la. Savedir, ki'nn arive, swa kestion la finn mal poze, swa ke savan la, li finn ena enn move persepsion konsernan lakestion de, vedir karate. Zot pe panse ke karate, se zis kraz figir, kouma nou dir, devir figir anba lao. Non. Alor donk, karate an limem, pena nanye de mal. Okontrer, dan enn kontex aktiel, enn zom, li bizin konn defann limem, li bizin konn defann so fami. Enn zom pa kapav selman konn zis fer namaz, konn zis met enn badiou, konn zis ena enn labarb lor so figir. Alor donk, kan ena, vedir pou defann so fami, li bizin res trankil. Li gagn zoure lor semin, li gagn menas, dimoun pe vinn pran ledwa, fons dan so figir, pe menas li, e li ek so madam, so zanfan, li bes so regar, li dir, "Non, mo fer sabar." Sa se lasete de boukou bann misie ki pe kasiet deryer enn fos limaz de Lislam pou vinn bann poltron, bann las. Lerla, finalman, zot tir tou bann pretex pou dir, "Non, pa gagn drwa sa, sa haram, sa haram." Finalman, zot fer zot madam gagn onte lor semin, zot fer zot bann tifi, zot bann zanfan gagn onte lor semin. Alor donk, self defense, se enn kiksoz ki neseser. Enn zom, li bizin konn defann limem, konn defann so fami, me li pa fer ditor so prosin. Li pa fer ditor so frer mizilman, li pa fer ditor mem enn non-mizilman. Me enn self defense, se enn kiksoz ki kapav tir nou dan bann problem, kapav sov nou lavi, sov nou fami dan bann sitiasion kot nou pa atann. Alor donk, pena okenn mal ki enn dimoun, li aprann bann ar marsio, mem li aprann labox. Ekoute, sa se bann zarm ki nou servi dan sertenn sirkonstans pou sov nou lavi. Mem enn dimoun aprann labox, sirtou par exanp, demin, frer an Islam, enn dimoun pe rant dan ou lamezon, ou enn imam, oubien ou enn mizilman, ou'nn tann dir dan hadis, inn dir, be pa gagn drwa tap dan figir. Dimoun la finn fini rant dan ou lasam akouche, ena ou madam akote de ou, li pe sot lor ou pou agres ou. Ki ou fer lala? Ou dir, "Non, non, be hadis inn dir pa tap dan figir, mo bizin tap dan so lipie." Ki ou fer lala? Ou bizin tap li dan so figir pou eliminn li. Alor, ou bizin konpran hadis la ki pe dir. Hadis la pe dir, se ke ou pa gagn drwa fer sa san okenn rezon valab. Si ou pena swa ot, ou pena ot opsion eksepte sa, be kisannla inn dir pa gagn drwa? Alor donk, nou bizin konpran kontex de sa hadis. Nou napa gagn drwa, vedir, si mo ena opsion, si mo ena swa, mo pa gagn drwa swazir figir pou bles figir enn dimoun, mem pandan jihad. Si mo ena lezot opsion, mo bizin servi lezot opsion. Me pou aprann labox, karate, kom self defense, mo aprann li, e pandan ki mo pe aprann, mo pa pe fer personn ditor dan zot figir. Mo selman pe aprann kouma metriz sa zarm ki kapav servi mwa. Demin, si mo bizin servi li, mem si bizin tap dan figir pou sov mo lavi, mo bizin tap mo lennmi dan so figir, mo bizin tap sa vwayou la dan so figir pou mo kapav sov mwa. Si mo tap zis dan so lame, dan so lipie, li pou touy mwa anplas. Alor donk, kot ena mal? Pena okenn problem. Alor, fer atansion, parski la, mo'nn trouv, kouma nou deza koze lor la, ena sertenn dimoun pe koumans koze, pe dekouraz bann zenn pou pratik ar marsio. Pe dir, "Oh non, laplas ou pratik ar marsio, al aprann Koran." Sa bann dimoun la, se bann danze an Islam, zot enn danze pou Lislam, zot enn danze pou bann mizilman. Me le zis milie inportan. Nou koz le zis milie. Nou pa al aprann, nou pa al fer bann ar marsio pou fer nou gagn dimal dan nou vizaz, pou bles nou dan nou vizaz. Nou pa al aprann ar marsio, pandan nou lantrennman nou pe andomaz vizaz nou frer. Nou pa aprann sa kalite ar marsio la, me nou gagn drwa aprann ar marsio ki kapav servi nou, mem si bizin tap dan vizaz, kan inn ena sitiasion kot nou pena swa, me pandan ki nou dan lantrennman, nou pa fer sa avek nou bann frer, nou bann ser. Alor donk, sa, li enn kiksoz ki tre inportan. Ar marsio, li tre inportan pou tou zom, e mem dan sertenn sirkonstans, pou bann madam, si ena loportinite dan kad islamik pou aprann ar marsio. Me de lot kote, madam la, li malonet, li pa oke. Si enn misie, li pe donn so madam so drwa, li pe donn li so drwa, so nouritir, so bann depans, li pe donn li enn letan pou li, li pe donn li enn letan e li pa, vedir, abiz lor madam la, madam la pa sipoze, vedir, met sa kalite kondision la, restriksion la, pou fer so madam res, pou fer so misie res avek li. Pou 1 er edmi, li pa kapav res tousel, me kan misie la al travay, kouma li kapav res tousel? Kouma nou kapav koz enn kiksoz parey? Me kan al swalat Isha, kouma madam la res tousel? Alor, fodre pa nou tir bann pretex ki pa, vedir, pena okenn, vedir, zistifikasion. Nou tir bann pretex ki nou pe kontradir noumem. Kan salat Esha, 8 er edmi, kan misie la pe rantre, li fini fer Fajr, li fini fer Esha, li fini fer so sunnat, kan Tarawi arive, Ramadan, kan misie la pe termine, pe vinn lakaz, 10 er. Be depi 8 er, inn ale, be 10 er tan, madam la, kouma li fer dan saler la? Li kapav res tousel? Alor, fodre pa bann madam egzazere, lerla mem ki zot menaz, lerla ena traizon, ena bann kiksoz ki pa korek. Alor, mo pa trouv okenn rezon pou enn madam, li koz bann koze nonsens parey, ki 1 er tan edmi, misie la pe al fer enn kiksoz ki kapav servi madam la demin. Ki misie la kapav pran so prop responsabilite, kapav protez sa madam la pou 1 er tan edmi, de fwa par semenn, e sirtou dan landrwa mem. Alor, sa madam la, fodre pa li egzazere dan so konportman. Me si enn misie, li pa pran so madam kont, li pa donn so madam okenn letan pou li, li get zis andeor, la wi, madam la ena rezon. Si ou al travay, ou pa gagn letan res ek ou madam. Kan ou sorti travay, ou sorti ek kamarad, oubien ou perdi ou letan deor. Aster kan ariv ler manze, ou pa la, ou pe al fer karate. Kan vinn aswar, ou bizin, lerla ou al dormi, madam la pa resi asize koz ar ou. La, biensir, madam la ena toutafe rezon, li pa gagn drwa les ou ale parski ou pe kokin so hak. La, vreman, madam la ena rezon, ou pe kokin so hak. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski walima li enn obligasion de lapar enn garson, si li ena kapasite, mem apre so maryaz? E osi, eski li kapav partaz manze la kot sak so fami alaplas ki li fer enn rasanbleman, ki pou dan kad Islam, san okenn mixasion? Walima, diverzans bann oulama, boukou bann oulama dir ke walima li pa obligatwar, li sunna, tel ke bann Hanafi, bann Shafi'i e osi bann Hanbali. Zot dir ke walima li sunna. Me lopinion pli otantik, se ke walima li obligatwar, konformeman a, vedir, lopinion de bann Maliki e osi lopinion de bann, vedir, bann Shafi'i. Lopinion pli otantik parmi bann mazhab Shafi'i, se ke walima li obligatwar, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn lord. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, "Awlim walaw bishat." Fer walima, mem si to bizin selman koup enn sel mouton, pa enn problem, me fer walima, se enn lobligasion. Alor donk, li obligatwar, dapre hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou selwi ki ena lemwayin pou li fer walima. Selwi ki pena lemwayin, Allah pa finn met lobligasion lor li kan ou pena kapasite. Alor donk, ou fer walima, li obligatwar. Me selman, ki vedir kan fer walima? La osi, ena diverzans bann oulama. Ena dir, o moman ke finn fer nika, mem avan ki maryaz finn konsome, ena bann oulama dir apre konsomasion maryaz, ena pe dir, vedir, plizier version. Me lopinion pli otantik, se ke li sunna ki nou fer walima apre ki konsomasion maryaz. Apre ke maryaz finn konsome ant misie madam, la li sunna pou fer walima. Me gagn drwa fer walima avan, vedir konsomasion maryaz. Par exanp, ou'nn marye, par exanp, 4 er asar, walima finn fer apre magrib, donk ou gagn drwa, pena okenn mal. Oubien ou anvi fer walima apre konsomasion maryaz, oubien apre kelke zour, pena okenn mal. Osi lontan li dan sa, vedir, dan sa laps de tan ki nou apel sa lune de miel. Dan sa laps de tan ki nou apel sa lune de miel, alor donk dan sa leta la, par exanp, dan enn dele de enn semenn, nou fer walima, pena okenn mal. Donk, pena okenn restriksion, parski pena okenn hadis ki finn met limit kan koumanse e kan fini. Sof sa ki nou kone, se ke sunna apre konsomasion di maryaz. Kestion swivan. Mo sorti dan enn fami bien nonbre e mo maryaz plis ki 25 an. Mwa e mo misie, nou al kot mo bann frer, pa souvan, me zame mo bann frer finn vinn devan mo laport. Se dernie tan, mo misie dir mwa li aret al kot mo frer parski personn pa vinn devan so laport, ki li osi li ena enn dignite. Li pou al zis kot bann selwi ki vinn kot li. Aster mwa, kouma mo pou al kot mo frer, parski li dir mwa mo pa gagn drwa sorti ek personn exsepte li? Eski li pe fer zouloum avek mwa? Non, li pa pe fer zouloum avek ou, misie, biensir, li ena enn dignite. Parski si bann dimoun, parfwa ena sa bann mantalite la. Dimoun vedir swa akoz ou bann frer ena pli boukou larzan, oubien ou bann frer ena bann lezot, pa kone ki zot konplikasion, zot pa pou vinn devan ou laport, zot expect ke enn zom li al kourbe dan sa nivo la. Alor donk, nou bizin enn dignite avek noumem. Nou bizin enn self-esteem. Dayer, ou misie pena okenn lobligasion pou al fer ziarat ou frer. Se ou relasion avek ou frer. Ou frer so relasion avek li. Si ou frer pa'nn konn ou valer, pa'nn vinn devan ou laport zame, alor donk, se pa ou misie ki lafot, se ou frer ki koupab, ki zame li finn vinn pandan 25 an, zame li finn vinn devan ou laport. Ou frer, se bann dimoun ki pa serye. Alor donk, zot pa konn ou valer, zot pa konn valer enn lafami, alor se bann la ki, vedir, koupab. Alor donk, ou, kot ou sitie ou, alor donk, ou sitie ou ena drwa. Drwa vizavi ou frer, se ke ou bizin, vedir, gard enn bon relasion avek li, me ou ena lobeisans ou misie. Alor, dan se ka, mo konsey ou, vedir, ou res avek ou misie, se ou frer ki bizin deranze vinn get ou. Parski si pandan 25 an ou al get li, omwin sela li kapav omwin enn fwa par mwa oubien enn fwa par lane li vinn devan ou laport. Alor donk, sa, se pa enn dominer ki ou misie pe fer avek ou, se ou frer ki bizin, se ou frer ki pe fer erer. Se ou frer ki gran koupab. Alor li, li bizin vinn devan ou laport, li bizin omwin gard relasion avek ou. Ou napa fer bann betiz pou ki ou al persiste, ou al rod problem avek ou misie, swadizan pou al, vedir al kot ou frer. Non, gard ou lakaz, tansion shaytan, atraver, vedir bann fos rezonnman, ou lakaz kase apre 25 an. Res dan ou lakaz, gard ou lakaz, vedir, prezerv ou menaz, res avek ou fami, avek ou frer, avek ou misie, avek ou bann zanfan. Ou frer pa vinn kot ou, li, li koupab devan Allah subhanahu wa ta'ala, me ou, ou kapav kontakte li atraver telefonn, atraver WhatsApp, ou anvi koz avek ou frer atraver WhatsApp, atraver enn video call, me ou pa dezobeir ou misie pou kit ou lakaz, oubien ou fer lager avek li pou li amenn ou kot ou frer. Non, ou misie, li ase, vedir pandan 25 an, se lot kote la ki bizin, vedir pran, fer so devwar. Si ou misie anvi ale, alhamdulillah, ti pou meyer, li pran pasians, me si ou misie pa anvi ale, ou pa gagn drwa fors li pou al kot ou frer, apre 25 an, ki bann la, vedir, finn fer fristrasion, finn fer, vedir, finn azir koumsa avek li. Alor ou, gard ou lakaz, prezerv ou lakaz, napa fer bann betiz, obeir ou misie, e Allah subhanahu wa ta'ala kone ki ou inosan dan sa sitiasion la. Kestion swivan. Dan Koran, soura Ali Imran, verse 96, soura 3, Allah dir ki premie masjid ki finn konstrir lor later se Makka. Eski avan konstriksion Kaaba, pa ti ena okenn masjid lor later? Bann profet ki ti vinn avan profet Ibrahim alayhis salam e Ismail alayhis salam, zot pep pa ti pe ador Allah dan masjid? Mo ti anvi ena enn eklersisman lor la. Dan Koran, wi, li konfirme kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا." Alor, donk, premie lamezon, isi lamezon sou-antandi masjid ki finn konstrir lor later, se dan Makka, vedir Kaaba Sharif. E osi dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki raporte par Muslim e Bukhari, Abu Dharr radiyallahu anhu dir, "قلت يا رسول الله", mo finn dir, "O Mesaze d'Allah, أي مسجد وضع في الأرض أولا؟" Ki premie masjid ki finn konstrir lor later? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "قال المسجد الحرام", se Masjid al-Haram. Alor donk, Masjid al-Haram, premie masjid. Petet ou konfizion finn vinn lor, vedir, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn dir avek Ibrahim alayhis salam, konstrir masjid. Me isi, konstriksion masjid, plito se rekonstriksion masjid. Parski Baytullah al-Haram, ena boukou bann version, ena finn dir ke Masjid Haram finn konstrir par bann anz. Ena finn dir Kaaba finn konstrir par bann anz. Ena finn dir ke Kaaba finn konstrir par Adam alayhis salam. E ena finn dir ke Kaaba finn konstrir par Ibrahim alayhis salam. Me lopinion pli otantik, se ke Kaaba finn konstrir par Adam alayhis salam. Premie imin ki finn lor later, limem ki finn konstrir masjid. Parski dan Koran, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe donn lord Ibrahim alayhis salam pou al konstrir masjid, finn fini, ti deza fini ena Kaaba Sharif. Parski Allah pe dir, "أن طهر بيتي، أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود." Allah pe donn li lord, vedir pou al pirifie lamezon ki ti deza la. E answit, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir Ibrahim alayhis salam al depoz so garson Ismail e so mama dan Makka, alor laba ti deza ena Kaaba. Laba ti deza ena Kaaba, opre, vedir dan Makka. Alor donk, Kaaba ti deza la, me avek letan, depi Adam alayhis salam ziska Ibrahim alayhis salam, ti andomaze par, vedir par letan, vedir par sa kantite letan la, li ti abime, e petet atraver siklonn, atraver tou sa bann, vedir eprev dan lanatir, li finn andomaze. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord Ibrahim alayhis salam pou rekonstrir li. Me lorizinn, a lorizinn, sete Adam alayhis salam, dapre lopinion pli otantik. Allahu a'lam, Allah konn plis, par sela nou dir, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.